どうも、今、ヘルシンキに着きました。どんな人と出会うかすごく楽しみですね。でもフィンランドって綺麗な雰囲気あるやんか。俺だからとにかく何年前かに来てるんですよ。あ、でもその時にもあの人おったわ。なんかあの絵の人、あれ誰や。あ、寒い。おはようございます。寒いっすね。路面電車のさ、上の電線、あれがいいですよね。なんかヨーロッパ来たなって感じがする。いや、雨がね、小雨になってよかったわ、本当に。ずーっと朝雨やったから。なんか撮影やってる。来ましたよ。女優松下奈緒さん。どうもどうも。どうもどうも、お世話になります。いやいや、お願いします。鶴瓶の家族に乾杯スペシャル。フィンランドヘルシンキ。宝物をありがとう、思い出届きました。生まれてきてよかった。こんばんは、笑福亭鶴瓶でございます。フィンランドの皆さん、そして日本の皆さん、せーの、もいいですね。今年もまたやってきました夏恒例の海外スペシャル。今回の舞台はフィンランド。ぶっつけ本番の旅のゲストは女優で音楽家の松下奈緒さんをお迎えしました。よろしくお願いします。初めてフィンランドの旅だったので、ヨーロッパすごく好きなんですけど、フィンランドっていうか北欧には行ったことなくて。初めてだったんですか。北欧に行ったことのあるような感じやんか。俺はなんか俺は2回目はいう感じせえへんやん。そう、意外でしたね、鶴瓶さんの2度目っていうのは。じゃあちょっと舞台をご紹介してきますね。今回の海外編の舞台はフィンランド。日本から西へおよそ8000キロです。成田空港から直行便が出てます。ヘルシンキバンター空港までおよそ10時間。森と湖の国として知られています。今年出版70周年を迎えるムーミンもフィンランド生まれですね。そしてそのお二人の旅が始まろうとしているのがフィンランドのこの南の端にある首都ヘルシンキです。緑あふれる海岸線と歴史ある建物が数多く残る美しい街並みからバルト海の乙女と呼ばれています。北欧デザインの最新ファッション、家具、雑貨が集まる街。お二人が訪ねた6月は現地の夏休み。爽やかな気候の中、街も人も活気にあふれる旅のベストシーズンです。旅の舞台を選んだのは今回は番組側だったんです。そうですね、はい、今までアジア中心でしたし、いわゆるヨーロッパは行ってなかったんです、はいでもよう考えたらフィンランド語ですよ。英語も通じるんやろうけど、ようあんなとこで、あと帰ってきてからやったのもね、なんぼ通訳の方ついてたって。日本国内と違ってお二人を知っている人もそんなに。いや、もうそれ誰も知られへん新鮮な感じじゃないですか。どういう方法や言ったらもう笑顔なんですね。海外だとやっぱり自分がなんかフラットにならなきゃいけないなっていうか、そうやっぱりね、なんかいろんなことを吸収したいなと思って、いつも私もニコニコ笑顔でいましたね。もじゃあ早速ご覧いただきましょう。お二人の旅はですね、フィンランドの首都ヘルシンキの街中にある教会からスタートです。ここは寒いね。夏や言ってても寒いね。コート着てないと結構朝ね。あの方に聞いたら分かるんかな。ちょっとお散歩中。すいません。おはようございます。日本から来たものなんですけど、すいません突然。松下さんです。私。Ei ihan ymmärrä. あ、そうですか。日本のテレビです。突然すいません。犬の散歩。かわいい。Olette kävelyllä ne. Kyllä. 何ちゃん名前。名前は Donna. ドンナ。どんな。大体どんなが多いんですか。
なんかここへよく来られるんですか。 Jouluna joulukirkossa. Se on oikeastaan ainoa, vaikka asun ihan vieressä. いいとこへ住んではりますね。 On joo, kyllä. かわいい。さよなら。ありがとうございます。 Hei hei. へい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 。ここ入れないんですよね。開いてないですか？開いてます。開いてます。開いてます行ってみましょうよ。入っていいのかな。勝手に行っていい？もちろんね、アポなしですからね。それやったら行こう。引っ張る。引っ張る。あ、違う。取って外すであった。そんなこのまま引っ張ってやって取って取れたらこれ。あ、すごい。いやー。素敵な雰囲気ですね。なんか誰もいないっていいですね。すごいな。なんかお祈りの方法ってなんかあるんですか？大体みんなキャンドルをあげてはい。お祈りをするっていう感じ。でこれで。お願いしてください。いやそんなちゃうな。で10時切るねやろな。でここの関係者の人は誰もいたはれんのね。そうですね。なんか神父さんとかがいるイメージだったんですけど。ちょっと探しに行こうや。そんな。お邪魔します。こんにちは。もちろんね、アポなしですからね。すいません。失礼します。いたかったんや。牧師さんとかおられないんですかね。Anteeksi, onkohan pappi paikalla ollut? Ei ole täällä. これじゃあここを管理されてる方ですか。Joo. あ、日本から来たテレビです。ちょっとお話をお聞きしていいですか。なんか可愛い雰囲気良かったですね。 Joo. よ。いいよ。よっていうことですね。いいですか。 Saako hän tulla istumaan? すいません。これに映ってたんですよ。これで映ってたんでしょ。ぐるぐる回ってるのをそう見られて見てたでしょ。見てたでしょ。私は。 Joo. Mä voin näyttää tästä lisää kanavia. Missä te aget? ああ、こっから入ってくるの。全部見てたんや。うわ、すごいすごい。うわ、全部が全景が見えるんです。あらー、いわゆるあれやんな、防犯カメラやわね。 Joo, kyllä. 変な人来たらどうするんですか、一人であなた女の人がね。 Jos se vaikuttaa tosi pahalta, niin sitten mä soittaisin poliisin. Se olisi ratkaisu. 警察に電話される。 Kiva, et et soittanut poliisille, kun me En, tultiin. täällä on tosi turvallista, että ihmettelin hieman valoja, mutta ajattelin, että käyttäydytte niin rauhallisesti, niin tässä ei ollut mitään hätää. 私コメディアンです。 Okei. この人女優とピアニストです。 Okei, joo. 教会の関係の方でしょ。 Joo, Suntio eli vahtimestari. でもまだ若いですよね。 Niin no, minkä ikäiseksi hän arvioisi? Mä yleensä näytän 10 vuotta nuoremmalta kuin mitä mä oon. Duumuimaskat. 若い。若い。 Nuori. ノーリ。 Nuori. ノーリ。ノーリ。お名前何とおっしゃいました。 Mikä sinun nimesi? Iiris. イエス。 Iiris. Iiris. エレス。 With power. Iiris. イエス。 いいに力を入れて。いいに力入れんねんな。イエス。イエス。可愛いよイエス。ねえ。ほなあんたどこ行きたいの？
なんか一つ気になったのが木の教会、全部木でこう覆われてる教会にちょっと行ってみたい。いやこちら知ってはるやろ。 Eli puhuukohan he temppeliaukeon kirkosta, mutta se on kiven sisällä. Puinen, pyöreä ja puinen. 意外な教会っていうのもあ Mutta るん se ei で ole すか ihan pyöreä, se on vähän semmoinen soikiomainen. 玉それなんか丸い。そこそう近いですか割と。 Aika lähellä. 結構近い。すごい声。行ってみましょうかね。ありがとう本当に。ありがとうございます。ありがとうございます。 Kiitos. Thank いい you. と Thank you. Thank you。でもここ2人で通ったらちょっと結婚式マージンロード的な感じですか。あ、晴れてる。本当だ。いやせっかくねフィンランド来たらもう晴れてくれないと。雨女なんですよ。松下さん読んでたよねこれ。かっこいい夫婦やねこれ。どっから来はったんやろ。ああかっこいい。かっこいい。かっこいい夫婦や。こんにちは。こんにちは。ご夫婦ですよね。 Oletteko te pariskuntia vai? Pariskunta jo. パリス。仲良さそう 私はコメディアンです。でこの人は女優でありピアニス Tervetuloa Suomeen. Finlandoni joukoso. ト。はい。フィンランドの方ですか。 Te olette suomalaisia. Me olemme Suomesta ja asutaan tässä ihan lähellä parin sadan metrin päässä. この近くの200メーター先に住んでます。200メートル先に住んでる。お散歩中だった。 Olitteko kävelyllä? このお近くのアパートですか。 Joo. ちょっと見たいんですけどね。見たいでしょ家でどんなとこに住んだのか。 Meidän kotia vai? Päästetäänkö? Joo. Eh? なんだろうすごいですね。 Mitä ihmeellistä. 行っていいですか今から。 OK してくださいました Ei ole kiirettä. Meillä on vapaa. いやー嬉しいありがとう。二人はもちろん恋愛ですよね。出会いは出会いはどこですか。出会い Missä te は。 tapasitte toisenne? Ravintolassa. レストランで会ったんですって。出会ったの。レストランで出会ってどうしてこうなる。なぜ。踊りを踊ってダンスね。ダンス。チークダンスからご夫婦になって知り合いに。ここ。 Tässä, mutta tuolla toisella puolella. Tuolta mennään sisään. ここ。なんかおしゃれ。おしゃれやな。歴史のある建物ねこれ。レンガの。これは何年ぐらい前からの建物ですか。 Tiedätkö milloin tämä on rakennettu tämä rakennus? 1928. 1928年。 1928年の建物やってる。ちょっと楽しみやな。1928年。どうぞどうぞ。邪魔します。全く誰分からへんの入れてくれるの。すごいやろこれ。 4階までです。ものすごいフランクで家入れ。帽子がいたじゃない。このまま上がれと。そのままいいですよって言ってください。邪魔します。うわあ素敵やな。なんか1928年でしょ。わあおしゃれ。いやおしゃれやな。なんかこの椅子とかも可愛い。なんか映画に出てくる。本当そうですね。この窓かすみません勝手に入って。これこの窓とか。失礼します。ああいいですね。これ見てみなこれ。本当なんかすごいおしゃれ。雨に濡れていい。 Ai, minä yleensä istun tuossa. 彼がいつもここに座ってるんです。テレビを見ながら。もうね日本人みんな一緒やなこれ考えた。 You can try. どうぞ試してくださいって。素敵な夫婦でしょ。 Very good. Erittäin hyvä. これいいな。はいなお。お邪魔しますね。俺時差ボケで寝てしまいそうになって。気持ちよかったですよね。気持ちよかったね、北欧家具とか結構有名じゃないですか。確かに。いやここ2人やったら十分広いですね。広いですよね。 Tämä on aika tilaava, kun teitä on kaksi.
おしゃれ。どうも本当ありがとうございました。いや素晴らしい。いらっしゃい。ピンクがね。本当に。お風呂場です。おー、あ、サウナがあるんじゃない？サウナあるサウナ。あ、すごい。やっぱりサウナのね、サウナの街ですね。フィンランドサウナ発祥の地ですね。家にもあるんですね。可愛い。すみませんね。素敵。すごいよね。綺麗に。なんかさっきねねそこにね写真があってなんか工事してる写真があったんだけど。どれ見てたよね。なんかね。これこのうちのこれ誰？みゆですか？ほらそうであれと思工って。事やったの？ご本人が解体してこうリフォームしてるところ。自分でやって。これ全部自分でやったの？これ見てください。そうさっきここ通った時に似てるなと思って。すごいですね。おしおしゃれね、こんなん飾っとかある。ちょっともう一回見せてください。全部ペンキ塗って全部やる。ペンキも自分で塗ったの？全部やらって自分で。でも一番居心地がいいでしょうね。そう自分でやったから一番いいの。Kyllä. それは幸せは自分で作ったやつ。どうもありがとうございます。聞いた。チークダンスちょっとチーク。Muutama askel tanssiaskel. 少し。 Ihan pikkuisen. Miten sitten? Mitenkä tanssitaan? Niin. Näin tanssitaan. No niin. Hieno. ねこれええやんもうなんやのこれ。ありがとう。ね聞いた奥さんが口に触ったね。やっぱり出会ったご夫婦があんなに親切でうちに招いてくださってそういやこれやっぱりね生きていいよってご主人言ってくれたけど奥さんがもうそういう人やからね普通は家に入れるっていうのは嫌やんかどうぞってね、ヤルモ・スラボリさんとシルパ・ライネさん言いにくいけどね20年前に付き合い始めて以来一度の喧嘩も思い出せないくらい仲良しだそうです。このラブラブのお二人に後日スタッフがお目にかかってきました。お二人のお宅にお邪魔した時は午後のコーヒータイムです。こうしてゆっくりお話ししながら過ごすのが大切な日課なんだそうです。Ohjetta vai tapaa? Tapaa. Mitenkä me nauretaan paljon. Joo. Meitä naurattaa samat asiat. Samanlaiset asiat.いいこと言うね。 Joo, meillä on erittäin hyvä elämä. Tää on ollut hienoa ja näin pitemmän päälle ja kun vanhemmaksi tulee, niin elämä tulee vaan mielekkäämmäksi ja osaa nauttia enemmän niistä hetkistä, mitä meillä on yhdessä. Ja Elämä on mielekästä. Kaikki päivät on mielekästä. On aina kiva herätä aamulla. Mitä tänään? Nani kore? Kiitos Surubesan ja Naosan, kun kävitte kylässä meillä. Toivottavasti tapaamme uudelleen. Hei. 朝を切るのが幸せやいけない。さあお二人はこの後どうなさいますか？この後ですね先ほどのイーリスさんにその木のイーリスさんに木の教会の話したら教えてくださったので、ちょっとそこに行ってみようかなと思います。さあ一体どんな教会なんでしょうか。旅の続きをどうぞ。あれ座ってんのあの人らは何？すごい人。この人ら。これはねなんかずっと座ってんの若い人が。だから何やろ思って。すごい。日本のテレビです。Japanin televisiosta. Huomasitte varmaan. 何をしてるんですか？ Mitä ihmettä te teette tässä? Jonotetaan keikalle.
言わなきゃねいけるから何時から Milloin se alkaa? 夜8時から。まだ昼間ですよね。これ朝の7時ぐらいから並んでんの Täällä on jotkut jonottanut eilisestä lähtien eilisellasta. 昨日から待ってんのそれは何先着順ってことなんですか？ Joo. Siellä liput kuitenkin on. Joo, on. チケットは持ってるんだけど。早く前で見たいから前で見たいから。よ前で見たいねみんなどこでも一緒やな世界はな前で見たいねやすごいなやっぱ女の子が多かったいたほとんどそうですよね。全世界女の子がしなこれこの教会これです。これ教会やってこれ。こんなすぐ近くに。ねこんな近くにあるかね。街中にあるんですね。俺ね木に囲まれた言うからこういう木に囲まれた森や思ったんや教会や思ってたの。これです。これに来たかった。ほんまに木に囲まれてる。ちょっと中入ってみたい。入れるの？入れんのかな。あっちかな。へえ。北欧っぽいですよね。こっから入るの？こんにちは。すいません。日本から来たんですけど。これも危ないからね。これが教会ですよね。Sinun kappeli joo. Nyt tulee johtaja, sieltä hän varmaan osaa vastata enemmän. こんにちは。日本から来ました。日本のコメディアンです。ピアニスト。この方があなた出なさい。昨日教会を見たいって。なんでこんなデザインにしたんですかこれは？ Sen tarkoituksena on ollut tehdä pehmeä ja kutsuva muoto vastakohtana tuolle kivelle, lasille ja nelikulmaisille muodoille tuossa niin ympäristössä. Tämä on kutsuva ja pehmeä ja luontoa lähellä oleva arvo, joka kutsuu ihmisiä tänne lähelle. Me emme voi puhua siellä, se on hiljaisuutta vasta tarkoitettu. そこは喋っちゃいけないんですって。静かに。ラッシュラッシュ。モダンですね。モダン、おしゃれですね。そう。何やのこれ。かっこいい。なんかね、こう気持ちが落ち着くよね昨日。丸みがやっぱりそうさせるんですかね。うまいことしたるんだこれ。光の感じもすごい綺麗。素敵。こんな国立あったらどうや。しゃれてるよね。ねえ。想像してもやらないよ。できないですね。できない。素晴らしい。これをね、こういうことを世界各国にある教会でこれをやろうと思ったのはすごいですね。Kyllä olen itse myöskin hyvin ylpeä tästä ja olen iloinen siitä, että Helsingin kaupunki ja Helsingin seurakunnat on tämän rakentanut tähän tarjotakseen hiljaisuutta kiireisen elämän keskelle. だからこの場所にねもしかしたらあるのかもね。そこまですごいね広場だけどこの一角だけ。ちょっとやっぱ落ち着くし、なんかシーンとしてるし。でこれフィンランドだけでしょ。ei ole. もうフィンランドだけ。ね。ユアもあるんですってね。ユアの教会。あれですね。イリスさんがおっしゃった。そう。Joo, se on. そうです。 Helsingissä viime aikoina rakennetut kirkot ovat olleet kaikki arkkitehtuurisesti. ユア行こうや。ユアちょっと見たい。ユア行ってきます。 Kiitos vierailusta. ありがとうございます。来てありがとう。わあ。完全に晴れてる。晴れましたよ。晴れるたんびに喜んでる。
そうですね。いやでも今の人かっこよかったよね。ね、かっこいい本当に。ほんで誠実そうやし、なんちゅう頭しとんねん。何やってました。どこでやってんのやろあの人散髪。自分じゃないですか。これ自分でやったのかな。聞きたいやつ。すいません。なんちゅう頭してんの。それは自分でやったのですか。Oletko itse Yes. 自分自分でやったはんねんやっぱり。 Yes. かっこいい。かっこいいよその頭。よう見てた。で日本のね江戸時代にこういうちょんまげの流行ったんですよ。江戸時代、ジャパニーズ江戸時代ちょんまげ。仕事は何をされてるの？ Mitä työtä sinä teet? Kaupallista alaa. 怒られないんですかこれは。 Eikö ole vihaisia jos? Ei. ええ会社やの。ええ会社やわ。Erikoisuus minun ammatissa ihan hyvä. Jää mieleen. いや本当突然声かけてすみませんな。 Niin anteeksi, että häirittiin ihan yhtäkkiä. Ei mitään. Thank you. Thank you. Thank you. Bye. バイバイ。まあ聞かなわからんもんやな。毎日剃ってんですかね。それは毎日剃らなあかんよあれは。ねえ。あれは絶対そこまでコントラストつけようと思うと。あ、そうこいつや。俺言ってたこの人よう出てる。これ誰？ これはそのシベリウス。この人はシベリウスだな。俺この人言ってたんや昨日ね。150周年だから。この人よう出てるで言ってたんや。この人や。あ、そう。よう言っとったわ。昨日聞いたでしょ。あのおっさんよう見るけど一体誰言うて。ほんならどれですか。いやどれって誰なんやろって言うて。ずっと言ったら。めっちゃ有名な。これが有名な。シベリウス。シベリウス。シベリウスしてたんですけど。あ、ごめんなさいねそんな知らんと。有名な方だったんですね。顔が分かんなかったんですよね。スッとしたわ。あ、なんか石。あれや。あれですよ。あれじゃないですか。石が積んである。石の教会ですか。いいですよ。石の京都。これ。えらい怒ったあれ。抱えてました。抱えていきましたよね。ものすごい怒ったあれ。引き分けのない子が撤収された。ここもねちょっと厳かで。そうでしたね。本当に静かで。教会巡りっていいよねやっぱり。なんか穏やかになりますよね。また音楽もいいですね。みんなじーっとね静かにこう。ここへ来たら私も黙るというね。でも本当どれも素敵な教会でしたね。鶴瓶さんももう喋りたい欲求がそもそも出てこないぐらいの。もうあそこ行ったら喋ったらあかんので余計気持ちって何を言うてんねん。本当そういう感じになっちゃうんですよね。実はですねちょっとこの街をご紹介しようと思うんですが、フィンランドの若者たちの間で今流行っているものが日本とつながりがあるそうなんです。バルト海の乙女とも呼ばれるヘルシンキをこの方々に紹介してもらいます。Turve-san, Nao-san, mites on? Miten teidän reissu Suomessa on mennyt? Suomella ja Japanilla on paljon yhtäläisyyksiä. Ja me 3 otomea aiomme näyttää ne tänään teille. Tadaa! Helsinki no otome. Johon me ollaan kaikki 3 ihan koukussa. We love sushi! ご覧ください。ヘルシンキにあふれるお寿司屋さんの数々。若者たちの間で今ヘルシーな日本のお寿司が大人気なんです。乙女たちのおすすめはもちろん北欧産の脂の乗ったサーモン。食べたら思わずこう言っちゃうんだとか。おー、
Sushi! 愛してますtulkaa mukaan。食べ物だけではありません。若者たちが大好きな遊びも日本生まれのこちら。Nyt pidetään yhdessä hauskaa. Tämä on karaoke! なんだか親近感が湧きませんか？普段は内気なフィンランド人がカラオケではこの通り。盛り上がりは日本人以上でしょうか？なおさんも歌ってくださいJa viimeisenä tämä. Tätähän sinäkin rakastat, Tsurubesan. Asia, jota ilman me suomalaiset emme voi elää. Eli sauna! 日本人も大好きなサウナはフィンランドが発祥の地。本場だけあってその種類も様々。ほてった体を冷やすのに湖に飛び込めるサウナ。寒いんだ。寒いよそら。乙女たちも憧れるこちらはボートの中にあるサウナ。海の上でサウナと日光浴、こんな贅沢日本でも味わってみたいですね。Eiks vaan nyt me suomalaiset ollaan aika samanlaisia kuin te japanilaiset? Nauttikaa teidän loppureissusta ja nähdään taas. Moi moi! さあこの後ですが、お二人別れて一人旅になって。私はですね、フィンランドといえば、北欧デザインっていう、あれがあったんで、アーティストの方たちがその集まる村っていうのがちょっと郊外にあるみたいで、ちょっとそこに行ってみました。僕はね、港の方へちょっと行ってみたんです。港の方へ。はい、なんか優雅じゃないですか。ヨットがいっぱい止まってあって、そういうとこ行きたいなと思ったんですね。ああ、これがそうなんだ。ここは港ですか。港の近くの朝市。朝市ですよ。今でも昼の3時ですけど、そんな時までやってるんですか？まだ多分4時までやってると思います。で向こうから晴れてくればもっといやいや晴れてきましたよね。晴れてきましたね。トナカイの角で。はい。トナカイの角でやってるこれ。かわいいね。かわいいね。そっち通る？こっちは食べ物屋さんいっぱい。トナカイのソーセージとか。トナカイのソーセージ。これは何？これ。これキュッサカーリ、キャベツの一種。キャベツの仲間なんですよ。これは？これ玉ねぎよ。ちょっとシャロット。こんな玉ねぎだ。はい、玉ねぎだよ。食べてみておいしい。食べてみておいしいサヤエンドウ。日本人の観光客も結構多いですね。食べてみておいしいサヤエンドウ。おいしい。そこに毒キノコあったよ。毒キノコ？何がある？これ。売ってるんですか？これ何？これ毒キノコ。毒キノコ？そうです。危ないキノコ。危ないキノコ。Very very poison。うわって。If you eat like this。これこのまま食べたらもうそのままいってしまう。Really。このまま食べるの？どうして食べるの？Miten se syödään sitten? 3 times boil ね。大丈夫なの？一番美味しいフィンランドキノコ。一番美味しい。食べたことあるの？松茸ナンバー2。これ一番美味しい。すごい。美味しいです。いや美味しいけど死ぬでしょ？まあちゃんとやってなければね。いやそんな怖いやんか。怖いやんか。すごい怖い。怖いでしょ？でもみんなフィンランドにしてるね。3回ボイル。そう。Everybody know。大丈夫。大丈夫。でも一番美味しいね。怖いよ。触って死なない？Saako koskee, silloin jo tulee heti myrkkyä. No touch ね。No touch。なんでそれじゃあ3回ボイルして食べれると分かったの？スウェーデン？
illegal. スウェーデンでは食べちゃいけない。今触ったやんか。今触ったで。公式で。今触ったよそれ。ああ。今触った。This one okay, no problem. いや触った。そう危ないキノコね。皆さん必ず専門の処理を行っているお店で食べてくださいね。そう1時間ぐらいのとこ行ってるって言ってた。はい、そうなんです。そして天気悪いですね。天気悪くなってるでしょ。着いたら晴れてたんですよ、一瞬。空がね、青くて綺麗だったんです。すごい綺麗。雨もやみました。また言ってる。雨女これ言うねんね。ああ気持ちいい。めっちゃ不安や思うよ。あんまり人歩いてないんですか？誰かいたよね。カフェみたいなとこがあって。これでも人に喋りかけるのが非常に難しいの。すいません。Hello. Hi. Hi. どこから来られたんですか？私とミスターから来られた。タンペレよだ。タンペレっていう。タンペレ？ Yes. あ、フィンランド？ Yeah. 何歳？Onko kuinka vanha? 4 vuotta. 4歳。4歳。はい。見てみよ可愛いよね。Elias 4 vuotta. Elias, kavai. Jesperillä on huomenna syntymäpäivä. Jesper täyttää 13. Jesper. No kakkoja kemein ja. Happy birthday! イケメンやね。私日本から来たんですけど、ここはどういう場所なんですか？ Fiskassa on tietysti nämä museot, kaikki museot tässä ja ostospaikat, käsityöläisiä taiteilijoita siis. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvää loppuoleskelua Suomessa. なんか行ってみようかなお店。これなんや。公園だった公園。すごいね。やっぱ遊具もアーティスティックなのかしらなんか。すごいね。めっちゃアイスつけてるよ。もうね、アイス夢中でね、全然こっち向いてくれないんですよ。アイス美味しい？Onko hyvää jäätelöä? でもちょっと今日寒くない？Tänään on vähän kylmä. Joo, välillä paistaa aurinko onneksi. フィンランドの方ですか？ Joo, Helsingistä. ヘルシンキから。あ、ヘルシンキから。ご家族ですか？お友達ですか？Oletteko te perhe? Minä ja minun lapset ja ystäväni. 僕はいくつ？Oletteko te minkä ikäisiä? 9歳。9 ja 6. エリちゃん可愛い。エリちゃん見てこの子何やなこの子ら。アイス好き？Tykkäättekö te jätskistä? Mushin de食べてる。Pitäisikö vähän pyyhkiä naamaa välillä? Nauraa niitä ja suklaaviksillä ja parroilla. アイス続き食べてください。ありがとう。Thank you。可愛い。2人でこれするの。まだ食べてるよ。だからさっき船に出て行った人がいてるんですよね。いた？船乗せてもらおうかな。いたあたりが。まあいいでしょうね。乗り込んでるところだけど、どうやって向こうに行けるか。いや、あっから行けるやろ。入れないのかな。ここから入ったんかな。怒らはんのかな、入ったら。なんか入りづらい雰囲気。あ、今誰か入ったよ。今誰か入った。いる。This is a private yacht club. Ja.
プライベートのところだけど。This is a private yacht club. 入っちゃダメよっていう。Joo, tiedetään. Joo. Tiedetään, hän halusi vaan kysyä. Private のところだから入れない。あ、そうか。すいません。どっかへ出はるんですか今から。Kesäloma. 夏休みで出かける。ベッドで？ああ、みんなで。Kesälomapurjehdosta saaristoon. あ、どこまで出かける？みんな。Ruotsiin. スウェーデンの方とか。Tanskaa. スウェーデンまで。Puola, Saksa. 大丈夫？オッケー。Koko Etelä-Itämeri. 船で出るんですか？Menette veneellä? Joo. Joo, purjeveneellä. Sailboat. We have a sailboat. 入っちゃダメよって言われた方4ですよ。週間。危なくないんですかEikö ole vaarallista? Hauskaa. 楽しい。2人でですかKahdesta. 2人だけで。あ、じゃあもう食べ物を全部Ollaan purjehdettu 35 vuotta. 大丈夫ですかお母さんだ。あんだけのものを持ってくる。Aika paljon tavaraa. どれぐらい船はどれぐらいの大きさどれぐらいの船 Kuinka iso vene teillä on? 42 jalkaa, 13 metriä. すごい。優雅日本ではそんなね2人でご夫婦でしょあすいません Vaimon kanssa. Vaimon kanssa me olemme 35 vuotta purjehtineet kaksistaan, niin kaikki kesät. かっこいいですよ奥さんか Aika っこいい hieno. Kaunis vaimo sinulla. Niin, hyvä valinta ollut. Joku ei rantata. いやいや素晴らしいちょっと和んだでしょちょっと船見せていただいていいですかちょっとだけ Voitko näyttää vähän ulkoa hänelle sun venettä ihan vaan pika? Joudutaan menemään tuonne ulos, jos te haluatte tulla sisälle katsomaan. Niinじゃあ中に入ります？はいちょっと見たいです Ihan 見てすぐ pikkusen. 帰ります Ja voit auton. 怒ってた奥さんも どうぞ。 OK してくれてこの荷物は私が行くどこですか Sanot vaan minne viedä, niin hän vie. Tuonne ihan perille laituri. Hän on itsevään oppumalle. めっちゃ子犬じゃないちょっと犬またちゃうなこれでもいいよねなんかのどかでしたよすごく。これは何屋さん？なんでこんなハンモックいっぱい売ってたんですよ。ハンモック屋さん素敵ですね。こうやっていろんな小さなお店が本当たくさんあって、面白そうなとこ。一人いないわ人探しになっちゃうんですよ。まあまあ言わないとね人何してるんですかそれ Mitä sä teet? No, mä teen tässä semmosia lasialustoja. コースターを作ってる作ってるの今それはお家で使うんじゃなくて品物 Ihan tätä kauppaa varten vai? Joo, kaikki on täällä kylässä tehtyjä, mitä täällä on kaupassa myynnissä. Että meitä on tässä 4 tekijää. Meidän kuvat on tuossa edessä ja on... 本当だこれ Mä oon paperintekijä ja kirjansitoja ja sit... オリジナルで考えてやってるんですか Kaikki on täällä tehtyä, täällä kylässä tehtyä jo. Ja nämä paperi ja nämä asiat on mun tekemiä kaikki. Kaikki on käsin tehtyä täällä Fiskarsissa, joo. 私これすごい好きこの何これ Onks toi mikä toi? Se on semmonen vanhan ajan raastin, mikä on. こういうのを組み合わせて作ったりとかしてて。あ、配線のやつじゃないんだ。 Ei vihanneksia, ei mitään semmoista mitä. Joo, raastin. オリジナルこれも Joo.
そうですね。彼女が作った。Sinä olet tehnyt sen. Joo, kaikki on täällä. No en mä sitä raastinta ole tietenkään tehnyt, enkä näitä haarukoita ja veitsiä, mutta nämä design on minun kaikki. Design on彼女です。でもね、これとかね、結構ね、日本っぽいなと思ったの。あ、本当だ。私、東京から来たんですけど。Joo, just. Joo, mä oon ollut jopa monta kertaa Japanissa. Mä oon opiskellut washi. Joo, no ei tommosia wasseja, vaan sitä niin kuin Koosoja, Gambia, Mitsumata, niitten valmistusta ja kirjansidontaa ja byobuja ja serrasia sermejä opiskellut kanssa Japanissa. Washi no benkyou? Handmade paper. 京都で Joo, niin Kyoto. それ何年前それまた持って帰ってきてこっちで No, mä oon ollut 98 vuonna, siitä on jo kauan. Silloin mä olin 9 kuukautta asuin ja sitten 3 kuukautta niitä viisumivapaita jaksoja pystyy helpommin olemaan 2000-luvulla. Mutta on siitä jo. じゃあ日本も何度も行ってるからこういうなんだろうものっていうのはすごく馴染みがあるんですかね。Niin, materiaalit on tietysti jo, että paperit ja kankaat. Tämäkin kangas on Japanista. それも日本で買ったんです。どれこの生地を？その生地を。じゃああれだね。フィンランドと日本のこれコラボレーションだね。Suomen ja Japanin kollaboraatio. 日本でも売ってほしい。日本でやってないんですか？ Et halua viedä Japaniin niitä eteenpäin. No, mikä ettei. Mutta joo, mutta kyllä mä en tää on semmoinen sivujuoni vaan kaikessa. 他に何やってるの？ Joo, mä opetan ja pidän kursseja ja sit sitä vedostan taidegrafiikkaa ja mulla on Helsingissä puolikas virka, että mä käyn siellä puolet viikosta aina töissä. Kuvataideakatemiassa. すごいな。やっぱり自分のお家もすごいアートで飾ってあるんですか？ No kyllä, kuvataidetta on jo seinillä ihan. ちょっとお家見てみたいな。 Niin mä oon nyt menossa tästä suoraan, kun mä laitan myymälän kiinni, niin mä menen työhuoneelle. Mulla on siellä yhden taiteilijan kanssa tapaaminen. Hän tuo mulle vedossarjaan tehtäväksi, että mulla menee siellä kyllä aikaa, että mä en mene kotiin tästä. Joo. 分かった。Kiitos. Kiitos paljon. その近くでお友達でスタジオやってるとかなんか物を作ってる人っていらっしゃいますか？ Eikä tuossa Camilla Moonbergikään. Onkohan tuossa on tommonen lasistudio? Tai jos tuo lasistudio on auki, en tiedä. 今もやってる？ なんかこう街中でいろんなつながりがこう結構あって。 Katso, onko siinä tai sitten tosiaan tuolla ne on lähimmät. 見に行った方がいい。ちょっと紹介してみる。Okei. Joo, welcome. Welcome, bye bye. これは本当に夫婦仲いいからできるんでしょうね。 Merellä tottuu. 海に出ればもう慣れてくるから。二人ですから喧嘩できないでしょ。 Ei voi eikä ehdi. やっぱりもう時間もないって。あ、そうですか。喧嘩する時間もない。 Ei, täytyy purjehtia. はあ、うまいことできたんな。 Ja sitten huomaa, että riidat onkin aiheettomia, kun se on niin pieniä asioita loppujen lopuksi. あ、なるほど。いいこと聞いたな。はい。すごい滑るから気をつけて。はいはいはい。ここです。奥さんもすごく優しくなってね。これは彼らの船です。わあ素敵。うわ。これでずっとスウェーデンとかポーランドとか回るんですよ。デンマークもドイツも。ね。いいですね。二人でですよ。どうぞ中に入ってください。ota häntä kädestä kiinni. 中に入っていいですよ。中どうぞって。はい。うわーすごい。中案外広いですね。広いんですよ案外。ここからスウェーデンまでどれぐらいなんですか？ Kuinka kauan teillä kestää mennä Ruotsiin?
jos purjehditaan ihan yötä myöden, niin se on vuorokausi. One day? One day and one night. 24. Mutta jos mennään, tässä on paljon saaria, mennään saarien kautta ja kaupunkien kautta, niin yleensä purjehditaan semmoinen puoli päivää ja käydään syömässä ja näin ja nukutaan jossakin, niin se on 3 päivää. Se on todella ihana elämä. Ja riitaa ei tule, koska tuolla kerrotaan, tuolla you can see that laivassa on demokratia. 1 kapteeni ja 1 täytyy olla, koska jos tulee vaaratilanne, niin yhden täytyy määrätä ja ohjaa ja kertoa, mitä tehdään. Ja vastaa myös sitten, että mitä seurauksia mitä tapahtuu. Soikoten, he? Ei riitoja, ei koskaan. だから喧嘩しないでいつも仲がいいです。夫婦はヨットの航海のように過ごすとうまくいくっていうことですね。 Eli voidaan... Kyllä näin, mutta täytyy myöntää, että maissa se tilanne vähän enemmän demokratisoituu. Mutta tässä on meidän kesäkoti, että täällä on veneessä on lämmitykset. Täällä on kaikki ruoanlaittomahdollisuudet, isot jääkaapit täällä näin, jossa on sitten tänne saa tavaraa. Jommassa kummassa viettää kesälomaa. Meillähän on se 4 viikkoa nyt, alkaa heinäkuu on sitä loma-aikaa. Ja domo hontoni arigatou gozaimashita. Kiitos. Arigatou gozaimashita. ゆきたさんは、シニアハウスと呼ばれるマンション型の老人ホームの経営者だそうです。風と波の音だけの空間で家族とゆっくり過ごすのは何よりも気持ちがいいとおっしゃっていました。あの日は荷物を船に積み込むだけだったんですね。出港は2日後だったんです。旅に出るお二人に直前にスタッフがお目にかかってきました。よかったよやったなこれ。Hei Tsurube, kaikki meni täällä hyvin, terveisiä. Oikein miellyttävä, hauska. Hän tulee toimeen varmasti kaikkien ihmisten kanssa ympäri maailmaa, mistä vaan. Hän on hyvin välitön ja kyllä vaan ja mukaan matkalle. Me ollaan seuraavaksi menossa Ruotsia, sitten Saksaan ja Tanskaan, niin mistä vaan. Noin 4 viikon matka me etenemme sitten tuulien mukaan, niin kuin purjeveneellä mennään ja katsotaan mihin asti päästään ja sitten lähdetään tulemaan takaisin. いよいよ旅立ちの時です。 Hyvää matkaa teille myös. Ja tervetuloa. いいですよねこれ。松下さんはでもすごいですね。日本で紙作りを学んだ人に会っちゃったので、偶然入ったお店がもう日本に何度も行ったことあるっていう、全然知らずに入ったんですけども、まさかそんなねフィスカルスって行ったことない村に来て、ここで日本のものに触れるって、で日本のことを愛してくださるっていうのもちょっと嬉しかったですね。で松下さんこの作品すごく気に入っておられましたよね。これ白紙の本っていう作品なんです。中白紙の紙、白い紙が挟まっていて、こうメモが取りたくなるようなおしゃれなものを作りたいと始められたエリアさん思い入れの深い作品だそうです。なんかどうやってこういうものを作っておられるのか、はるばる日本から訪ねてきてくれた松下さんのためならと、後日エリアさんが工房の中案内してくださいました。 Hei Nao, kiitos kun kävit mun myymälässä. Tervetuloa työhuoneelleni. Tässä valmistan kirjoja, joista sinäkin tykkäsit paljon siellä liikkeessä. Täällä on paperivalmistuspuoli. すごい広いんですね。でも日本のね。 Tässä valmistan paperia, käsin tehtyä paperia. Täällä ylhäällä seinällä on sukeita viiroja, japanilaisia ja saburi-sekoitusharavaa. Kuitua on tuolla, kooso-kuitua ylhäällä. Mutta kiva, kun ollaan kiinnostuneita meidän tuotteista ja elämästä täällä. Joo, ja erityisesti mä muistan siitä ajasta, mun äiti oli kuollut vuosi sitten ennen kuin mä lähdin sinne matkalle. Ja mulla oli vähän semmoista niinku surua ja
semmoista. Ja niin kuin Japanissa on se semmoinen estetiikka ja kauneus, kun se on niin valtavan jotenkin läsnä joka paikassa. Ja se jotenkin muodostui hirveän tärkeäksi mulle. Että jotenkin missä vaan kadulla kulki ja käveli ja kaupoissa katsoi paketteja ja tavaroita, niin kaikki oli niin kaunista. Niin se oli jotenkin, teki hyvää. Naosan, hei hei! Terveisiä Fiskarsin paperitalosta. Kiitos käynnistä vielä kerran ja tervetuloa uudelleen Suomeen ja Fiskarsiin. Matane! 今回の海外スペシャルもでもそろそろ実は佳境です。はいはい、この後鶴瓶さんは僕は通訳の方が、あんこの美味しい店があるって言うとんですよ。あんこフィンランドで日本人が頑張ってる日本人がそのあんこのその店をやってるところに、あんこだけじゃないんですけど、行きました。松下さんどうなさいますか？先ほどの方に紹介していただいた今度は向こう側のガラス工房の方にちょっと行ってみてエリアさんに紹介していただいたのでそこにちょっと行ってみました、でもいないんじゃない？電気ついてるように見えるんですけど。これがガラス工房ですか？はい、行ってみました。何これ？なんか張り紙が。そうなんです。あ、そこに電話したら来てくれる。電話したら来てくれるの？電話したら来るって上にいるってことかな。じゃあ裏回ったんや。裏にも回ってみたら来てくれたんですよ。電話してないのに。してないのに。あ、じゃあどっかから見てらっしゃる。はい。また監視カメラかな。Hello。はい。あ、すごいね。めっちゃなんか綺麗。おしゃれ。これ全部。Yes, I'm working in the workshop. We are making this one. すごい。 And we are in Nuutjärvi, which is a glass village, and he's my kind of master glass blower. And everything here is blown by the master glass blower and designed by me. So everything here is designed by me. ごめんなさいね。お名前なんて言ってんですか？Mikä sun nimi on? Camilla Moberg. Camilla Mobergさん。さっきカミラさんどこから来たんですか？私そこで立ってたでしょ。突然走ってきてくれたじゃない？そこで。Mistä sä tulit äsken, kun mä seistiin tuossa? Mä tulin kotoa, että tää oli niin tyhjä. Mä kävin juomassa kupin kahvia. Kotona mä asun tässä ylhäällä. Yes. Joo, kyllä, täällä ylhäällä. ご結婚されてるんですか? Ootko sä naimisissa? Joo, kyllä. Ja itse asiassa mä nimenomaan tulin tämän miehen perään Fiskarsiin kauan sitten. Joo, me ollaan siis oltu, me tavattiin 85 saman aikaan, kun mä tulin Fiskarsiin. Eli mä olen ollut Fiskarsissa yhtä kauan, kun mä oon tuntenut mun miehen. 1985年から。私が生まれた年。hän on syntynyt sinä vuonna. Okei. Mä olin myös hyvin nuori, kun mä tulin tänne. Sä oot 30 年じゃない？ Joo, just. Okei, se on hyvä vuosi. 覚えやすい年ですね。いい年いい年。この番組はですね、素敵なご家族をご紹介してもらうという番組なんですけど、カメラさんのご家族にちょっと会ってみたいなと思うんですけど。Kuule, ne on siis ne ei itse näin nopeasti, ne on kaikki on niinku töissä ja mun lapset asuu jo ulkomailla, niinku asuu jo Helsingissä, ne opiskelee. Et mulla on niinku tavallaan mulla on vain yksi tytär, joka nukkuu tuolla ylhäällä. Hänellä on ollut pitkä kesätyö, hän on kesätöissä. Niin se on. 寝ている彼女はおいくつなんですか? Eli kuinka vanha tää oli tää tyttö, joka nukkuu? Tyttö on 17. 17歳. Joo, kohta hänkin muuttaa pois kotoa. 彼女ももうすぐ引っ越しちゃうかもしれない。Se on niinku tavallaan kun asuu Fiskarsissa, niin opiskelupaikat on muualla. Eli se on tavallaan perheen kohtalo, kun täällä asuu, että lapset muuttaa pois, ne muuttaa Turkuun tai Helsinkiin ja sitten tietenkin tulee käymään, mutta se on melkein tämän Fiskarsin niinku asumisen niinku seuraus.
娘さんにも会いたいな、会ってみたいna. Olisi ollut kiva tavata sun tytär. Niin joo, joo, 17 vuotta on aika. Joo, on niinku pitää olla kaikki meikit ja kaikki kunnolla ennen kuin tulee niinku. Käytäkö näin? Tiedän, kun mä en saa häntä näin. Sumimasen, no taikutuki. Kiitos. Joo, mukava tavata. Ja musume-san yoroshiku. Terveisiä tyttärelle. Joo. 雨がこっから降ってきて。雨降ってきました。人いなくなっちゃったじゃん。そこに看板が出てるんです。水。あ、水出てるやん。水？今あそこが日本人がやってる水っていう店なの。あ、こんにちは。みおちゃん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 。もうどれぐらいなんのみおちゃん。ちょっと待って、何ですかこれ。それあんこはどこにあんの？あんこは何作ってる？アンデニッシュ。あんこはこの抹茶ロールケーキの中にもあんこを入れてんの？はい、入れてるし、このアンデニッシュの中にも入ってます。それじゃあアンデニッシュをちょっといただこう。ね。これは家族に乾杯っていう番組で、はい。まあ知らんやろうけど、はい、すみません。ね。でここで食べて感想を言います。バターちょっとつけて。向かい側は通訳の方。バターつけるの？はい。あんはどうしてんのこんなとこのあんは？あ、自分で炊いてます。自分で炊いてるとこ。美味しいわ。美味しいですか？ありがとうございます。甘さがそんなきつないね。はい、自分で作ってるんで。うん。そのご主人は何をしてはる人なの？うちのですか？うちのフィンランド人？はい、そうです。うちのご主人はって言っちゃいました。フィンランド人どこで知り合ったの？これ。日本で知り合いました。なんでそんな知り合うことあるの？日本で。うちの主人が名古屋の南山大学というところに留学してまして。あなたも南山やったの？いえ、違いますけど。で、あなたも名古屋の大学に行ってたわけ？いえ、名古屋に住んでたんです。はい。それで知り合いました。知り合いました。もういいじゃん、どうだって。なんで急に親しくなるの？なんで急にいいじゃんのそんなのって。ようでもここまで来たね、ついて。本当に。いやついてきたよりももう25年も住んじゃったっていうのがびっくりですね。でもまあもう25年経ってよかったやろ。でもこういう店もやれてんから。そうですね。はい。でこっちのその彼のお父さんお母さんとうまいこと言ったの？最初は言葉が通じなかったんでうまくいってました。面白い。もうそれ以上言うな。それ以上聞かないでください。聞かない。でもまあこうやって来れてよかったわ。本当にありがとうございます。どうもありがとうございました。本当に。ありがとう。もう30分も雨の中歩いてるんですか？30分も歩いてます。結構な雨音ですよ。雨女のね力を発揮しましたね。でも誰も歩いてない。歩いてない。降ってきた。めっちゃ降ってきた。寒いのよ。これね、雨降ると寒かったです。風も出てきて。ね、あそこにお茶してる人が。雨の中。外で？違うね。めっちゃ濡れてるんじゃない？あの方たち。雨なのに。
こんな土壌グリーン猫で。何してんの？雨大丈夫？濡れない？液体入ったさった。Yeah, but not here. Not here. If you look in the glass, you can't see any drops coming there. Yeah. So everything is safe. どこから来たんですか? Otteko mistä päin? Where are you from? Helsingistä. Helsingistä. Mutta hän on täällä kesää viettää. Helsinkiから. Helsinkiから? 今日は雨の中、何しにここに来たんですか? No, me ollaan tultu kanssa vähän viettää kesää ja vierailemaan hänen luonaan. Mä asun tässä kesällä nytten ja he tuli tänään käymään täällä. 私ね、日本の東京から来たんですけど、なんか日本のことを知ってることあります? Joo, mä kävin puoli vuotta sitten. Mä olin siellä pari viikkoa just Tokiossa ja vähän siinä ympäristössä kanssa. Ja itse asiassa me ollaan kaikki kuvataiteilijoita ja mä olen aika vakuuttunut kyllä Japanin ja Tokion siis kuvataidekentästä ja itse asiassa suunnittelen sinne vaihtoon menemistä. Että joo. Nani keino? No mä oon tehnyt siis lithographia. Mutta Japanissahan tehdään, but in Japan you do a lot of woodcuts. Ukiyo-ne. Ukiyo-e? Mitä Mutta esimerkiksi mun koulun taidegrafiikan osaston työmestari Erja Huovila, joka on paperinvalmistaja ja sitten kirjansitoja, niin hän on asunut pitkään Japanissa ja hänellä on täällä Fiskarsilla työhuone ja hän myös asuu täällä. Että hän on Suomen ihan siis ykköshuippu, mä sanoisin täällä. Ja myös tosi kova japanitietäjä. 今日行ったとこ。そうだよね。もしかして行ったよその人のところ。Eri Huovila luo.どこだ? あっちドア。あれ名前なんて言ったか? Erja Huovila. そう。Erja Huovila on ihan mahtava. Hän tekee suomalaisten taiteilijoiden kanssa ihan hirveästi ja muidenkin yleensä taiteilijoiden kanssa hirveästi yhteistyötä ja mahdollistaa taiteilijoiden sellaisia projekteja, jotka vaatii paperin valmistukseen ja kirjansidontaan sitä ammattitaitoa, joka hänellä on. Niin hän on yleensä se, jolta Suomessa kysytään sitä apua. Joo. その先生のとこには会いに行ったの? Mä en ole vielä ehtinyt käydä tutustumassa hänen studiollaan. Mä da itte näin. Mä da itte näin. Mutta hän aina matkustaa viikoittain just tonne meille Kuvataideakatemiaan Helsinkiin niin kuin opettamaan. Hän on ainakin meidän koululle Kuvataideakatemian ihan kultakaivos. そこで会うんだ。そこで先生やってる。じゃあ thank you キートス。ありがとうございます。あんまり濡れると風邪ひきますよ。Toivottavasti ette saa flunssaa. Meillä on jo. Kiitos. Thank you. Bye bye. ミラクルですね。ゆりなさんのお集合になっちゃった。そうなんです。なんかもうボトボトになってる3人が結構濡れてたんですよね。最後かなと思って走って行ってみたらそんなことになっちゃって。エリアさんもですね、ハリーナさんにあの後松下さんがあったんですよって後でスタッフが伝えたら、世界は狭いわねってびっくりなさってました。本当そうですね。まさかここで。でもね、二方とも日本のこと本当に大好きでっていう話を聞かせてくれたので。そしてちょっと松下さんにご覧いただきたいものがあります。ちょっとこちらを。Että hän oli siinä niinku sitä niinku tarinaa vei eteenpäin. Ja hän oli oikein ystävällinen ja katsoi silmiin, mikä ei välttämättä ole Japanissa ihan tavallista. Sekin ja oikein hyvä tunnelma. 不思議な縁に感激したエリアさん、松下さんをイメージしてあるものを作ってくださいました。Yöksi puristukseen. Oikein. Terveisiä Naolle Fiskarsista paperitalosta. エリアさんが作ってくださった松下さんのために作ってくださった世界でただ一冊だけの白紙の本です。
でさっき押さえてたのは、これをそうですね。はい。で外側はそうなってますが、中にほらそうなんです。見開きに音楽家の松下さんのために楽譜をあしらってくださいました。ちゃんとメッセージ。これは一人で読もう。一応こちらにもお預かりしておりまして、メッセージちょっとご紹介させていただきますね。なおさん、私が日本を旅して人生が変わるような経験をしたように、世界中をたくさん旅して素敵な思い出を作ってください。そしてそんな思い出をこの白紙の本に書き込んでいってもらえると嬉しいです。それではまた会う日まで。嬉しい。白紙の本にじゃあいろんな思い出を詰め込んで、頑張り、ね、はい、いかがでしたか、今回のフィンランドの旅。やっぱりフィンランドの方って何でしょう、やっぱ最初にね、師匠がおっしゃったように笑顔でこう向き合うとまた笑顔で返してくださるっていうのがすごいやっぱりなんか通じ合ってるような感じが。やっぱ言葉ってあんまり関係ないんですかね。関係ないですね。もう気持ちでどう伝えるかですよね。目力ですかね。目力でじゃあ思い出を作りたいと思います。フィンランドの皆さん、この度は本当にお世話になりました。せーの、もいもーい。忘れずにいてくれてありがとう。NHK 落語。僕はだからほんまに外国では生まれて初めてですからね、やるのは。まあ日本人の方相手でもやっぱなんか楽しみやな。ものすごいですよ。500人しか住んだはれんのにね。でここね100人ちょっとしか入らないんですけど。どうでしょうこれ。よう出たる。出てます。清か。ノートはつけんでええのつだろ。どうか。あちきの心のよりどころになってください。みよさんありがとう。こちらこそ。抹茶。本物を見たの初めてでした。落語の。ね。すごいですね。はい。次回のゲストは俳優の永山絢斗さん。長野県下諏訪町を旅します。お楽しみに。